Pomaže Bog, braćo i sestre, evo krenuli smo put manastira Prohora Pčinjskog. Posjetit ćemo manastir i posjetit ćemo isposnicu u kojoj je Sveti Prohor Pčinjski boravio. To jest, o njemu će vam reći moj prijatelj, otac Aleksandar. Pomaže Bog. Manastir Sveti Prohor Pčinjski je sagrađen u 11. veku. Mi se nalazimo u godini jubileja u kojoj naš manastir proslavlja 950 godina svog postojanja i 700 godina od renoviranja koje je izvršio Sveti kralj Milutin. Manastir Svetog Prohora Pčinjskog se nalazi na obalama reke Pčinje, a inače prema predanju na mestu gdje je sagrađen manastir, car Diogen, koji je i glavni prvi ktitor manastira, je susreo starca Prohora koji mu je prorokovao da će on postati car, da se vrati u svoju zemlju i da će on u narednim godinama postati car. Ali mu je također rekao da ne zaboravi ovo sveto mesto i njega i da ga se sjeti kad postane car. Diogen se vraća u svoju zemlju i zaista uskoro postaje car i zaboravlja na obećanje dato starcu i zaboravlja sveto mesto, reku Pčinju i planinu Kozjak. Međutim, usnio je san u kojem je video starca Prohora i on organizuje jednu poteru da pronađe starca i mesto u kojem je on živeo, tačnije mesto susreta sa njim i mesto na kojemu je on prorekao da će on postati car. Potera, međutim, nije uspjela da pronađe starca i zaista je dakle bilo teško utvrditi mesto gdje je on ili gdje počiva njegovo telo. Kod današnje isposnice Svetog Prohora Pčinjskog, kod koje je prošle godine, 2020. godine, sagrađena i mala crkva Brvnara, posvećena Svetom Sisuju Velikom, su pronađene mošti Svetog Prohora Pčinjskog i car Diogen je planirao da njegovo telo ponese u svoju zemlju, međutim mošti se nisu dale da se iznesu iz doline Pčinje, pa je car odlučio da na obalama, tačnije na levoj obali vodotoka reke Pčinje, sagradi manastir u 11. veku, te dakle mi slavimo 950 godina postojanja jedne velike svetinje, jedne od najstarijih u našoj pravoslavnoj crkvi. Također, danas ćemo posjetiti isposnicu s koje se podvižavao i svoj život posvetio Bogu Sveti Prohor Pčinjski, jedan zaista veliki Božji ugodnik, čije su mošti stalno mirotočive i zaista svi koji posjete manastir mogu osjetiti veliku blagodat. Car, jel tako? Da, to je vizantijski car Diogen. Važi, vi se ovdje, braću i sestre, odjavljujemo, pa ćemo kasnije da snimimo i isposnicu. Pamjat pravedna Gospod, hvala mi, Tebježe dobljejec svidjeteljstvo Gospodnje preteče. Pokazal Bosja jesi vo istinu i prorokov česnejši, jako i struja krestiti spodobil sja jesi propovjedanogo, tjenže za istinu postrada raduja sja, blagovjestil jesi i suštim vladje, Boga javeša gosja plotiju, zemljušćago greh mira i podajušćago nam veliju milost. Evo, nastavljamo, braćo i sestre, put. Krenuli smo iz manastira Svetog Prohora i krećemo se kolima, određeni deo puta ćemo proći kolima do isposnice u kojoj je živeo i život svoj posvetio Bogu Sveti Prohor Pčinjski. Put je za sada dobar. Međutim, jedan deo puta do isposnice ćemo preći pešaka jer je priroda zaista prelepa. Vreme je trenutno toplo, ali ćemo izdržati. Evo, braći, ovdje ćemo ostaviti automobil i nastaviti hodočašće do isposnice pešaka kroz prateći kozju stazu koja vodi dakle kroz zaista bajkovit predeo prirode. Dakle, nastavljamo ovim putem gore. Krećemo se putem, a zatim i stazom kojom se kretao i sam Sveti Prohor Pčinjski ka pećini u kojoj on živeo dugi niz godina.
šumovite padine, planine Kozjak ostavljaju bez daha. Ovo je potok koji trenutno nema vode. Kretali smo se makadanskim putem, a sada svoje hodočašće do Isposnice nastavljamo Kozjom stazom. Isposnica se nalazi ispred nas na nekih 400 metara. Evo i putokaza koji nas usmerava ka Isposnici. Ovo je dobro, nije toplo. Verovatno je priroda lepša u proleće, kada ima i vode u ovom potoku, ali zaista se u ovoj stoletnoj šumi osjeća svežina i mnogo je lakše nego u gradskoj gužvi. Ispred nas se nalazi jedno malo odmaralište, jer je put ka Isposnici zaista dug i može biti naporan u toku letnjeg perioda kada su vrućine velike. Sada je priroda na našoj strani, iako je na ovom suncu od 38 stepeni, sada u ovoj gustoj šumi, u ovoj hladovini je veoma prijatno kretati se. Ja se krećemo uzbrdo, evo ovdje imate klupu gdje možete da se odmorite, pogotovo ako ste sa malom decom. Krećemo se uzornom stazom ka pećini u kojoj je više od 30 godina živio Sveti Prohor, gdje je molitveno tihovao i svoje dane posvetio Bogu, hraneći se biljkama. Na ovom mjestu nije retkost da se i danas susretnemo sa srnom, a sjetimo se susreta Svetog Prohora sa tada lovcem Diogenom, gdje mu je i sam Sveti Prohor prorokovao da će Diogen postati car i rekao mu, kad promeniš svoje haljine, nemoj zaboraviti mene starca. I to se zaista obistinilo. Lovac Diogen je postao car i zaboravio na starca Prohora koji mu se javlja u snu i podsjeća ga dakle na obećanje, a car zajedno sa patrijarhom kreće u poteru i u blizini Nagoričana traži posmrtne ostatke ili mošti Svetog Prohora, i pošto ih ne pronalazi u okolini Nagoričana, potera ide dalje ka planini Kozjak. Put je cara, patrijarha, njihovu poteru doveo duboko u planinu Kozjak, dakle na ovu stazu gdje pronalaze pećinu i u njoj mošti jednog svetitelja. Prelepi pogled. U pećini su pronađene mošti Svetog Prohora, spuštene do reke, gdje je sagrađen prvobitni hram posvećen Svetom Prohoru. Kasnije je kralj Milutin
sagradio veći. Uzvanom stazom smo stigli do crkve Brvnare, posvećene Svetom Sisuju Velikom, koja je sagrađena 2020. godine u godini velikog jubileja 950 godina postojanja manastira Svetog Prohora, a dakle u samoj isposnici, pećini, sagrađena je mala crkva Brvnara koja se savršeno uklopila u ambijent prirode, a priroda je ovdje zaista prelepa, čujete ptice. Samo bi se moglo reći da je ovdje potok isto koji je trenutno presušio, ali tu na ovim stenama ide voda. Tako je, ovdje je lepo doći u proleće kada ima vode, ali je ovo leto zaista pretoplo, velika je suša. Stigli smo do krajnjeg cilja našeg današnjeg hodočašća, do isposnice Svetog Prohora, tačnije pećine, u čijem je produžetku i sagrađena crkva Brvnara. Inače, Sveti Prohor Pčinjski je rođen u blizini Ovčeg polja od pobožnih roditelja Jovana i Ane. Još u prvim danima mladosti Sveti Prohor je iskazao veliko interesovanje za crkvenu književnost, rado je čitao tu literaturu i upio svu mudrost koja je zračila iz tih knjiga i odlučio dakle da svoj život posveti Bogu i u prvih 30 godina svoj život je posvetio Bogu u okolini Starog Nagoričana u jednoj pećini, da bi kasnije svoj mir pronašao dublje u planinu Kozjak, dakle u pećini koja se nalazi u produžetku ove male crkvice. Na ovom mestu bih se vratio na susret Svetog Prohora i lovca Diogena, koji će kasnije postati car. Susret lovca Diogena i Svetog Prohora se desio tako što je lovac Diogen pratio srnu koja je bežala od lovca i pokušala da spas pronađe kod Svetog Prohora. Lovac Diogen se začudio kad je video da srna, inače jako divlja i plašljiva životinja, prilazi nekom čovjeku i shvatio da to nije običan čovjek, već da je to jedan Božji ugodnik i da znao je da životinje to osjećaju, te je srna na neki način bila posrednik ka tom susretu i u ovom predelu planine Kozjak se svakodnevno može sresti srna, jer je dakle ona zakonom zaštićena i zaista se često može sresti u ovoj planini. Od Diogena i Svetog Prohora i o srni o kojoj sam govorio možemo pronaći dokaz i na ikonama, jer je često Sveti Prohor prikazan na ikonama i freskama u neposrednoj blizini srne. Tamo dole je moj prijatelj, otac Aleksandar. Ja sam morao se popnem ovdje na ovim stenama da snimim ovaj kadar. Sunce polako zalazi. Samo moram da napomenem da kada hodate po ovim stenama, na ovakvim vrućinama morate da pazite zmija. Nalazimo se iznad isposnice Svetog Prohora Pčinjskog na jednoj steni u kojoj je uklesana staza kojom je prema predanju hodao Sveti Prohor. Zaista je za nas nemoguće kretati se tom uskom stazom, ali dakle ono što je nama nemoguće, moguće je Bogu i njegovim ugodnicima, i kao što vidimo bilo je moguće u Svetom Prohoru. Planina Kozjak. Sveti Prohor Pčinjski je bio savremenik i prijatelj Svetog Jovana Rilskog i Gavrila Lesnovskog.
Sveti Prohor Pčinjski je rođen u prvoj polovini 11. veka, a dakle mjesto rođenja se danas nalazi u Republici Severnoj Makedoniji. Dragi prijatelji, pozivamo vas da posetite manastir Prohor Pčinjski i da posetite ispusnicu u planini Kozjak u kojoj je on boravio.